Dalam 22 tahun hidupku, belum pernah aku merasakan seseram ini. Suatu hari, di tengah perjalanan, mataku tak bisa mempercayai apa yang kulihat. Seorang kuntilanak. Pakaiannya putih robek-robek dan baunya, wah, bikin ngeri. Awalnya, pikirku itu manusia. Tapi pas deket, wajahnya keriput dan matanya mencuat keluar, buat aku yakin itu bukan manusia biasa. Pas berani lewat, lehernya bergerak aneh, seperti mencoba mengejarku. Gak bisa dipungkiri. Gue merinding dan badan keras kayak beku. Di depan mata, tatapan itu bikin gue merinding. Dan suaranya, mirip kodok, serem banget. Percaya deh, gue berdoa banget biar gak pernah lagi ketemu hal serem kayak gitu.